Pulyano kathang tongnai kaplaisa phakai tono malobo tei hamai mario tambai hanba bo halolia prayer center ni bisingtui sini takuk ni bisingtui ke bini phola gathani phan bai ke sini joto hamya jaya tongnai rokno bo hamre romani bagui belai ke pai playa hambai tei singo mampli ni bisingtui nokha sini bukhukjuk khoroksa kitni demis kitni hamyangi tongmani borok yang ayang lai siwui kwbangma doctor rogo hospital thangai bithi barai chawai rang puisa bai tongmani sini atani bosojak no sung nokha bina o kitni tini hamui thangmani nokha aboni bagui kathang tongnai kaplaisa phakai tono pai phlaya hamai marebo te bo hai keno ani hamya bo hamtung bini thani kaitoni thani suri mani bisingtui pujo khlaimani bisingtui hayang kaitoni thani suri sano nora o bidui no pulan simi paithak jora hamke nai tongbaidi hinke kaitoni foleni phan nugan Indara nang tabo haralia prayer center of heaven bisintei nini sajak to modamdi onek komai thaka aigini bai compare khaike tabo ekdum serai hai mane jeman aigini kaham hanyo nang tabo nang oboni tei ang sana muso haralia prayer center of heaven bisintei Open di da halalia prayer center ni naiko kha tin sara kesno baca hambai ham kai tin ke boro no ham kai on bagai ang kisikan trofe te hamna ro an kam mana ko ni ro hai no ta agin ko nai ta ham nong noro salbosok phaikya jeng oro ne dulu ke tinbar phaikya tinbar phaimen bisiti bahai ma tong khabo tin halalia ni to no sa ham menang jeng hai ta nge tabo ang bo ko sona manai ni sari bahai ma tong kha kaham nong kha nge nang puila bo ma hai gin ni rugim mani Pulau kini yung ko wala ni kujang ni tapore ang bitir athora saya ke apno jekte bari thake apol sim kate bari phike na nge tabo khan bo ma hai ja khani sorio sama ro tong ko aigine hai kisa rok sawi ja tong aba hai ro te tong kono keri kya ni mung tam mung nai Elia nu basa kelas favorit tong Kamu digir kolesa. Ke sini komentin nukli maka thani video wa nini ro nung bai wa ang video khai ka nong itu ye. Ai video onek borok komen khai ka. Nini itu ye ta besirbak nono je hamza ge jongnai sin hasen tiba kha ka hamro. Onek borok nini tu saka. Belai wana saka. Nang puila wa asake nini de her khuli jak tongmani. Tabul nini de her ekdom serai kom bijak. Abono nugoi sin borok belai khano wana jaka ba belai yok tong thojang mu khaike ni tei bo onek prathana khaike ni bo so nung a sanai ro no a comment sanai ro nung tam ni hambai ya phana mo sung ba tam hani sana mo sung norok tini orok ha obidu ni torok ti bong suri mati ni awata hang to bong bela blaki hamai an kha te ang link kha borok to asuk tei borok mani bagai kha ni bumung khogni mung khana kan borok selek sai phai sin borok ap somoy ta abi do no gai litini apro ani torok tei ang komen nung mani belai khani ni tei kha ka hamya pharbai ka tai sini halia present lo je tong suni nai bo hamya pharka ni tei ngen nang nei ke je ang ni babono sanai tabuni ni sajak ni tei asoma hai ka sajak ki tomoni ni pom hai ni hamya phanam Laka hambai kuri kute hamai maro tam nang ter lokoro man disuke lokoro ni surman disuke ta ora isi surman disuke sara ke surman disuke hamai bagai ham bagai lokoro ka hamai ke sara ke mana nong ka jate lo hamai lokoro ei jara ani sajak ma hai jara ruti tamero boro jara tapun khaya pa ma khaya ni wa sok tamero belai ke hamai mario sini halolia prayer center ni tak borok naiman bising teng kathang tongnai sini kaitoni songri sadla subra jisu masya ni mung lob jak thung amen